tu sois petit ou costaud. Qu'importe tu sois en bas ou en haut. Pour s'amuser, on est là aussitôt. Ça tu l'as dit. Merci petit. Se pendre ou grimper le long d'une liane, faire du toboggan ou du deltaplane, sauter et courir, danser en chantant. On peut le faire qu'on soit petit ou grand. Chouette. Pour s'amuser, nous on est des vrais pros. Viens avec nous, petit costaud. Mauvais rêve. Petit, réveille-toi, petit, et petit, réveille-toi, petit, debout. Ah, et quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Bonjour, costaud. Oh, c'était super comme réveil, je te remercie. J'ai fait un mauvais rêve. J'ai besoin de mon attrapeur de rêve qui est rangé sous le lit. Et j'ai les pattes trop grosses. Tu peux m'aider? Ah oui, pas de problème. Viens, je vais te montrer où je l'ai rangé. D'accord, vas-y. Attention, tiens, c'est juste en dessous. Voilà. Bon, j'y vais. Attends. À quoi ça ressemble un attrapeur de rêve, costaud? Eh bien, c'est ce que j'utilise. Tu sais, un truc rectangulaire avec un machin sur le dessus. Est-ce que tu vois? Oh oui, tout à fait. Oui, tu vas le trouver. Alors, voyons voir. Et costaud, est-ce que ton attrapeur de rêve, ça ressemble à une grosse boule de poils? Non. Ah. Oh, qu'est-ce que ça fait là? Costaud? Est-ce que ton attrapeur de rêve ressemble à un vieux biscuit tout rassis que quelqu'un aurait fait tomber par terre sans le faire exprès l'année dernière? Non. Et ne le remets pas sous le lit, il y a une corbeille. Oh! Costaud, est-ce que ça ressemble à une boîte avec une lune dessinée dessus, comme celle-ci? Oh, c'est mon attrapeur de rêve. Oh, merci, petit. De rien. Tiens. Parfait. Et il fonctionne. Oh, merci encore. Alors, voyons. Oui. Bien. Où est passé ce mauvais rêve? Il n'est pas... Doucement, très doucement. Oh, raté. Oh, doucement. Raté. Costaud, il parlait de quoi, ton rêve? Il y avait un serpent? Ou 19 gorilles en colère? Ou bien encore 19 gorilles en colère poursuivant un gigantesque serpent géant? Désolé, petit, mais je n'ai pas envie d'en parler parce que... Oh, le voilà. Oh, je vais le voir. Ne bouge pas. Doucement. Très doucement. Oui. Tu l'as eu, Costaud? Tu as attrapé ton mauvais rêve? Fais voir! Désolé, petit. Il ne faut jamais ouvrir un attrapeur de rêve. Jamais. Jamais, pourquoi? Pour ne pas laisser le rêve s'échapper. Réfléchis. Si tu laisses un mauvais rêve s'échapper, petit, que fait-il? Il revient la nuit suivante. C'est pour cela qu'il ne faut jamais ouvrir la boîte. D'accord. Hé, attends, où vas-tu? À l'étang, petit. L'eau, vois-tu, est le seul élément dans lequel on peut se débarrasser d'un mauvais rêve. D'abord, on l'attrape et on l'enferme dans une boîte. Ensuite, on plonge l'attrapeur de rêve dans l'étang, on l'ouvre tout doucement et plouf! Le mauvais rêve se dissout dans l'eau. Mais tu ne m'as pas dit ce que c'était. Je suis désolé, petit. Je ne peux vraiment pas t'en parler. Message pour les poissons. Je me prépare à relâcher un rêve très désagréable dans votre bel étang. Merci de votre compréhension et bonne journée. Bien. Bon, maintenant... petit! Mais... Qu'est-ce que tu fais avec cette boîte? Moi? Rien du tout. Pourquoi t'es fâché? Oh, petit, je t'avais pourtant bien dit qu'il ne fallait pas ouvrir la boîte. Je l'ai à peine entrouverte. C'était juste pour regarder. Il n'en faut pas plus un mauvais rêve pour s'échapper. Ce malin, il est parti. Je te demande pardon. Cela signifie qu'il va revenir me voir cette nuit. Et je n'ai aucune envie qu'il revienne. Oh, qu'est-ce que je vais faire? J'ai trouvé la solution. Tu ne peux pas faire de mauvais rêves si tu ne t'endors pas, pas vrai?
Où veux-tu en venir? Écoute, tout ce que nous avons à faire, c'est de t'empêcher de dormir cette nuit. J'ai déjà plein d'idées. Sans vouloir me vanter, je suis un spécialiste pour réveiller les autres. Alors ne t'en fais pas, Costo, je te promets que tu ne rêveras pas. Ah oui, ça c'est sûr. Voyons voir, Costo compte sur moi pour l'empêcher de dormir cette nuit. Je vais avoir besoin de matériel, d'instruments de musique. Mais où sont-ils? Ouh, voilà ce qu'il me faut. Oui, parfait. Je vais faire sonner le tambour. Les cymbales te rendront sourd. Peu importe ce qu'il faudra faire, tu garderas les yeux ouverts. Un coup de sifflet et de trompette, je secoue ce hochet ou ces clochettes. Je joue du tam-tam, je fais du ramdam, je chante aussi et crie à tue-tête. Je vais faire tonner le tambour, les cymbales te rendront sourd. Peu importe ce qu'il faudra faire, tu garderas les yeux ouverts. Des vlans, des booms, des pafs, des schtroums, tu ne compteras cette nuit aucun mouton. Je vais crier, siffler, faire plein de vacarmes et ton sommeil rendra les armes. Je vais faire tonner le tambour, les cymbales te rendront sourd. Peu importe ce qu'il faudra faire, tu garderas les yeux ouverts. Ne vous en faites pas, j'ai promis à Costo de l'empêcher de dormir et je tiendrai ma promesse. Debout, Costo, debout! Debout! Waouh, ça c'est très efficace, petit. Grâce à toi, je suis sûr de ne pas faire le même rêve. Je suis le triste clown du bonheur. Ou peut-être suis-je le joyeux clown du malheur. Oh, tu sais, c'est marrant. Beaucoup de gens n'aiment pas les clowns. Mais moi, si. Oh, je les aime beaucoup. 1, 2, 3, réveille-toi. 4, 5, 6, ouvre les yeux. D'accord. J'arrive. 2 petites secondes. Non. Un orchestre ne suffirait pas à le réveiller. Costo? Réveille-toi, Costo, allez debout, il ne faut pas que tu dormes. Ouh, réveille-toi. Allez debout, il ne faut pas que tu dormes, sinon tu vas refaire le même mauvais rêve. Oh non, surtout pas. Tu sais, rien que d'y repenser, je n'ai plus envie de dormir. Hey, mais oui, bien sûr, c'est ça, Costo. Réveille-toi. Costo, réveille-toi et raconte-moi ton mauvais rêve. C'est le meilleur moyen de rester éveillé. Mon rêve. Petit. C'est la seule solution. Raconte-moi ton rêve en détail. Ça t'empêchera de te rendormir. Oui, tu as raison. Je vais tout te raconter. Vas-y. J'ai rêvé d'un sucre d'orge. Ouh, un sucre d'orge? Tu veux dire un sucre d'orge magique avec une méchante sorcière et des dragons? Non, un sucre d'orge normal. Ah, d'accord, continue. Oh, c'était le meilleur sucre d'orge que j'avais jamais mangé. Oui, et ensuite? Eh bien, le sucre d'orge devenait de plus en plus petit. À chaque coup de langue, il fondait un peu plus. Plus je léchais, plus il rapetissait. Et puis, tout d'un coup... Il a disparu. C'est ça ton mauvais rêve? Ben oui. Tu trouves ça drôle? Oh oui, Costo, c'est très drôle. Mais enfin, tu me déçois, petit. Ce n'est pas très gentil de rire des mauvais rêves des autres. Ah, excuse-moi, Costo, mais franchement, tu t'es écouté avec ton histoire de sucre d'orge qui rapetisse et qui disparaît? Ah, c'est pas un mauvais rêve. Tous les sucres d'orge fondent quand on les mange, c'est normal. Mais...
Mais oui, tu as raison. Bien sûr que j'ai raison. Ce n'est pas comme si 19 gorilles en colère t'avaient volé ton sucre d'orge et t'avaient forcé à manger de la purée de choux de Bruxelles à la place. Ça, tu vois, c'est un vrai cauchemar. Viens me faire un câlin. Oh, petit. Tu sais, tu as raison. Et tu es là, rêve du sucre d'orge. Rêve du sucre d'orge que j'ai voulu noyer dans les temps par erreur. Tu peux revenir me voir cette nuit si tu veux. Oui. Ha, bonne nuit, Costo. Bonne nuit, petit. Fais de beaux rêves. Oh. Petit, en fait, j'aime bien la purée de choux de Bruxelles. Et moi, toute cette histoire m'a donné faim.